Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang ito. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti genggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Ti panang-irogi kadagitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga-inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amamo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags, dagitoy backpacks,
kas kadada dumapay nga makunang pasit dagiti laga. Oray anya nga disenyo kabailan dagiti nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awisan tinumuti. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian na tingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti reto gundaway babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Mangiganyo na ito iti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo ti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag impasigurado ti palasyo nga saan ngagsardeng dagiti addang ti gobyerno nga mangtaming iti epekto ti krisis iti Middle East. Uray no naikat ti panagtataripnong ti Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport Committee. Iti may isang press briefing, inwaragawag ni Palace Press Officer Claire Castro, amaangay ti meeting ti komite iti tunggal may kadwa nga lawas ti sumaruno a meeting ket naikedeng inton Mayo 19. Ilawlawag ni Castro nga nadlaw ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ngagtalinaig nga aktibo dagiti sekretaryo ti kabinete ken dagiti mainaig nga ahensya ti trabaho da uri awan ti linawas nga daytoy ket face-to-face meeting. Kinuna ni Castro gaputa makita ti presidente nga uri awan ti meeting ti kadalawas agtultuloy lata ngagtrabaho dagiti sekretaryo ti kabinete ken dadumapay nga ahensya tapno mapalag-an ti epekto ti krisis iti Middle East. Ti singasing ti AFLIP bill ket manamnamamet nga mayraman ti agenda ti sumaruno nga Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC inton Mayo 19. Panggep daytoy nga gakat nga mapapartak ti panakausar ti pondo ti publiko ken nasaysayat nga masalakniban dagiti vulnerable sectors manipod iti epekto ti tension iti Middle East. Ti Uplift Committee, ngay dauluan mismo ti Presidente, ket kang runaan nga sumungbat ti emergency ti enerhiya, umuna-unay pagtalineden nga natalged ti presyo ti taraon, suportaran dagiti mannalon ken trabahador iti transportasyon. Sa lakniban dagiti consumers, babaan iti subsidy. Iti statement manipod ti Office of the Executive Secretary impaganitget ni Executive Secretary Ralph Recto ti panakapapigsa ti suporta ti transportasyon ken seguridad. Iti panakapapigsa ti suporta iti taraon. Iti umano iti lang nabiit nga panagkita direkto kadagiti sumagmamano nga kaming ti kabinete na pagsasaritaan dagiti sumaganad. Diskwento iti gasolina, panagtultuloy ti 10 pesos ti kada litro, nga diskwento ti krudo para kadagiti jeep ken UB Express. Participating stations na surok nga 2,000, nga estasyon ti gasolina iti entero pagilyan, tinagkaykaysa iti daytoy nga maaramid. Panakapalawa, naiplano pay nga mairaman dagiti bus ken delivery truck ti tulong ti gasolina, nang runa dagiti agkarkarga kadagiti produkto ti agrikultura tapno maliklikan ti panagnato ti presyo dagiti tagilako. Impasigurado ti Office of the Executive Secretary nga nainget ti panangbantay da kadagiti ahensya kadwa na dagiti nagdudumang ahensya tapno masigurado ang makadanon ti tulong kadagiti umno nga benepisyaryo pakairamanan dagiti mangalap ken mannalon para iti umdas nga supply ti taraon para ti tunggal pamilya nga Pilipino. Kabayatan na sumangulata ti kaso iti National Police Commission wenno NAPOLCOM ti pulis nga nag-viral kalpasan nga kinabil
wenno binugbog na ti live-in partner na iti uneg iti pagtainganda. Iti press conference ti Napolcom dimawat ti pamakawan ni Police Corporal Alimere de la Cruz gapot ti assault ako na nangagapuanan ti nakaro nga personal nga problema na. Nagparangmet ti biktima ti sango ti Napolcom nga nagkidked nga sumango iti media. Sigon kini Napolcom Chief Commissioner Rafael Calinisan, agtultuli latta ti administrative case kontra ti police, idintong agtultuli met ti kaso kriminal nga gem ti Philippine National Police wenno PNP. In pagganat-getpay ni Calinisan, nga awan ti karbingan ti rangko ti pulis nga mangdangran kadagiti babae wenno asino man. Imbilin pay ni Calinisan ti PNP kastamot ti Philippine National Police Academy wenno PNPA ken criminology schools nga paingit-tinganda ti proseso ti screening ken recruitment tapno saanen nga mapasamak manen tinasao nga insidente. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nakumpiskar ti Philippine Coast Guard ti mapatta-patta nga 95 million pesos ti gatad na nga may pagarup nga illegal nga sigarilyo iti Mandaue City, Cebu iti Mayo 12. Sigon iti PCG na isayang kat operasyon kalpasan nga naawat da ti report seklan ti mapapati nga misdeclared cargoes nga agturong iti Gatong Wharf iti Pier 7. Agarup alas 3:20 ti agsapa, iuno parbangon, idinakita dagiti Coast Guard Intelligence Operatives, aglaman ti Coast Guard Station Central Cebu ken Maritime Security Law Enforcement Group Central Visayas, ti sasangpet ti duwa nga container van nga nagkarga iti mapapati nga kontrabando. Ngem idinadlaw dagiti driver ti operasyon, binaybay-anda dagiti container van, kalpasan nga nikat dagitoy kadagiti prime movers sakbay nga naglibas na. 1,900 nga master cases ti may pagrup nga illegal nga sigarilyo nga napatapat nga gatad ti 50,000 pesos ti kada master case iti na recobre kadagiti ban. Kinuna ni PCG spokesperson Commodore Noemi Cayabyab nga dagiti na kumpiskar nga container van ket adda ti kustodya ti Coast Guard Substation Mandaue. Bayat nga madama ti inventaryo, investigasyon ken panagsagana iti maitutup nga kaso. Naan-anay ti panagtalek dagiti leader ti Kamara ti kabailan ti 10 ket maysa nga member prosecution team nagparang kas prosecutor iti impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte inton agtitipon ti Senado kas impeachment court. Sigon kadagiti leader ti Kamara, buklen ti prosecution panel dagiti senior house leaders ken veterano nga legal practitioners, manipod ti majority ken minority blocks nga mangipila ti articles of impeachment ken ebidensya kontra iti Vice Presidente. Karaman ti prosecution team ni Batangas Representative Gerbel Luestro, chairperson ti House Committee on Justice, nga nagserbi nga lead investigator iti impeachment proceeding. May isang abogado ken dating abogado ti Estado ken nagbalin nga kangrunan nga figura iti sumagmamano kadagiti kapatgan nga investigasyon ti Kamara kadagiti napalabas nga tawen. Karaman pay ni Senior Deputy Minority Leader Laila De Lima, dati nga senador, Justice Secretary ken chairperson ti Commission on Human Rights nga pag-amo nga mangitan tandudo ti demokrasya karbingan ti tao ken uray unaturay ti linteg. Paset pay ti panel ni Deputy Minority Leader Chel Jokno. May sa kadagiti kang runan nga abogado ti karbingan ti tao iti pagilyan ken dati nga pangulo ti Free Legal Assistance Group wenno PLAG nga nagserbimet nga pribado nga piskal kabayatan ti impeachment trial ni dati nga Presidente Joseph Estrada. Karaman pay ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chair Joel Chua, may isang abogado nga nangidaulo kadagiti investigasyon ti Kamara, may naig ti confidential nga pondo, korupsyon ken isyu ti panangsungbat iti gobyerno. Public Accounts Committee Chair Tere Ridon, may isang abogado, dating broadcaster,
Dati nga pa nakabagiti Kabataan Party List nga nagturpos ti UP College of Law ken Harvard Business School. Kastamat ti prosecution panel ni Assistant Majority Leader Isabel Zamora. May isang abogado na sanay ti UP ken dati nga kasosyo wenno karaman iti Zamora ken Poblador Law Office nga is adanti specialty litigation, corporate law ken criminal law. Cagayan de Oro Representative Lordan Swan, may isang abogado ken chairperson iti House Committee on Public Information ang nabigbigmet gaputi legislative performance ken public service initiatives na. Karaman pay ni Bukidnon Representative Jonathan Ket Flores ang nagturpos ti Bachelor of Laws manipod ti Ateneo di Davao University ken karaman kadagiti opisina ti abogado asakbay simrek iti politika. Pasetmet ti prosecution team ni Senior Deputy Majority Leader Lawrence Dipensor. May isang abogado nga nagturpos ti Bachelor of Laws manipod iti University of Santo Tomas. Dinagat Islands Representative Kakabag-aw, may isang abogado ti Karbingan ti Pangtao ken Agrarian Reform Advocates ang nagserbimet nga piskal kabayatan ti impeachment trial ni dati nga Chief Justice Renato Corona ken nagbalin nga gobernador ti Dinagat Islands. Sigon kadagiti leader ti Kamara, ti panakabukel ti prosecution team ket mangipakita. Itinatibker nga panagkumit ti Kamara nga mangitanduno ti mandato ti konstitusyon ken mangidatag iti kaso ti impeachment buyugan ti integridad, professionalism ken nananay nga panagraem iti proseso iti paglentegan. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan ang mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga adang nga mangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapul nga lingtaem pabor kam ken inumen. Tapno maagasan dagiti na duma-duma nga sakit, itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom. Pinadaras ti epekto, mas nabilbileg ken kabailanen. Ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangosteen, epektibong serpentina, panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya, sambong, banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solution ti problema iti nangato nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak a mabannog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititagudin Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premils Pharmacy, Parmasya Monlay Samay ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premils Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clements Drugstore, Butika Liwayway. Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito ilang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo.
sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat. Adumot tinala paranod na kanyami. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kagiti programa da. Amo time nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno. Twelve nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi. Huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape. Huwag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakailandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Adda nga pinatibker ti Department of Information and Communications Technology wenno DICT ti koordinasyon na iti Commission on Elections wenno COMELEC tapno masigurado iti natalged ken nataltalged nga automated election system para iti 2028 national and local elections. Iti katingan daytoy iti dumakdakkel nga pangta ti cyber attack di umisong informasyon ken data breaches iti election. Iti naangay nga stakeholders forum para ti online voting and counting system wenno OBCS ken secure electronic transmission services wenno SETS na pagsasaritaan dagiti cybersecurity safeguards ken integrity mechanism para iti sumaruno nga automated elections. Sigon kini DICT Secretary Henry Aguda, napateg nga siguraduen nga natalged, mapaneknekan ken saan na mabaliwan ti tunggal butos tapno mataginayon ti panagtalek ti publiko iti automated elections. Inayon ti DICT nga papigsayn na pay ti monitoring system ken cyber defense efforts tapno masalakniban ti infrastruktura ti eleksyon ditoy pagilian. Kabayatan na ti laksid nga nabara nga isyu ti politika iti pagilian. Agtultuloy ti panangbantay ti Armed Forces of the Philippines iti teritoryo ti pagilian. Particular iti West Philippine Sea. May basar ti kaudyon nga datos manipod iti Armada ti Pilipinas, 35 nga barko ti China ti nasiputan da nga napan iti upat nga pictures ti nadakamat nga tao, iti unang alawas ti Mayo, wenno manipod Mayo 4, aging gana ti Mayo 11. Daytoy ti nangibaba ti dandani kagudwa iti dagop na nga 62 nga barko iti China nga bantayan ti AFP para ti bulan ti Abril. Sigon kini AFP spokesperson for the West Philippine Sea, retired Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Manipod ti 35 nga barko ti China, 20 kadagitoy ti China Coast Guard.
idinto nga 15 ti barko ti People's Liberation Army wenno PLA. Espesipiko nga nakita dagiti naso nga barko iti Baho de Masinloc, Skoda Shoal, Ayungin Shoal, ken Pag-asa Island. Sa balipay nga detalye ti damag, dito pala ang tirad pas damdamag agsapa. Ti tandem nga Mayor Leni Robredo ken Senator Rapi Tulfo ket ad-adda nga mabutusan a presidente ken vice presidente siguro iti survey ti Okta Research. Iti survey ti Okta na pagsaludsudan dagiti respondents no asino ti butusan da no maangay ti 2028 national elections. Dito'y ngagparang nga 44% kadagiti na pagsaludsudan ti mangbutos iti Robredo Tulfo tandem. Agaro 40% tinagunod ti tandem da Vice Presidente Sara Duterte ken Senador Amy Marcos. Idinto nga 16% ti saan nakadesisyon. Sigon iti Okta Research, daytoy ti umuna agundaway nga daytoy ket Bueno, daytoy ti sigon ti Okta Research, daytoy ti umuna agundaway nga nalabtawan ti tandem nga indauluan ni Robredo ti Duterte Marcos alignment ti hypothetical preference test. Imbagapay ti survey ti Robredo Tulfo tandem ti mangidaulo iti National Capital Region Balance Luzon. Kastamoten iti Visayas idinto nga ti Duterte Marcos tandem ket agtalinaed nga dominate wenno dominante iti Mindanao. Kadagiti socio-economic classes napigpigsa ti Robredo Tulfo tandem kadagiti class di respondents idinto nga napigpigsa laeng ti Duterte Marcos tandem kadagiti class E respondents. Sigon iti Okta no pay may salaeng nga tandem iti Robredo Tulfo saan ngomdas ti panakabilang nga napolitikaan nga makaikedeng no pekasta nalawag nga ipakita ti resulta nga nainginget ken nainginget latta ti laban ti posible nga eleksyon inton 2028. Naaramid ti survey manipod Marso 19 aging gana ti 25 2026. Babaan iti face-to-face nga interview kadagiti 1,200 nga respondents tentero nga pagilian. Kabayatan na, alawaten tayo ti may isang live report manipod iti Arwar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner. Go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Dito man napasamak nga panaka-tiling ti may sa tao nga putan naglalabsing ditoy. Iti Municipal Provincial Ordinance number 010-2025 wano illegal quarrying. Agro pala sa Jess, idibigat kalman sa Jet Pigdig, Ilocos Norte, na kairamanan to itimay sa lalaki 29 anyos baro at taga Pigdig, Ilocos Norte ng maneho iti Isuzu mini dump truck. Dagiti nagtipon nga persa ti Pigdig Municipal Police Station kadwada dagiti kamang ti PSET Ilocos Norte implementar da. Iti nadakamat nga ordinansa ket nangi-issue da iti ticket kanaigan ti panaglabsing iti truck driver kanaigan iti provincial ordinance no tinakakamat nga ordinansa ti probinsya manipod iti section 11 number 18 awan iti delivery receipt na, number 4 awan ti sticker na, ken number 9 awan iti saan da nga nagtungpal kanaigan iti panaka karga iti bagong overload. Kas iti truck na i-rehistro iti maysa nga individual manipod iti Pigdig, Ilocos Norte nga ti truck at 9 pound iti iti Pigdig Municipal Police Station para iti safekeeping. Ti sa balipay damag dati panagaresto iti maysa tao agaro palas 9:30 idibigat kalman sa Jayla Trinidad Benguet
Babaan kadagiti kamang iti TSC Regional Mobile Force Battalion 1, Taslig Unit kadwada dagiti kamang ti CIDG RSOT, Regional Forensic Unit number 14, kan dagiti kamang iti Regional Intelligence number 14, CIT Baguio. Ti akusado may isa babae, nasawaan 30 anyos, taga La Trinidad, Benguet. Dato'y kat na-arrestar babang ti bilang tiwaran o wares, may pwede kaso cyber libel to house. 48,000 pesos tinirekomenda pagpiansa ti akusado, iti tunggal kaso. Tinadakamat nga na-arrestar na tao kat may turnover kadagiti kamang ti CIDG RSOT, Regional Forensic Unit number 14, nga no sa dino kat dan iti custody o nung pa na kay parang na iti na masetnan nga korte. Isa bali pa damag, iti pa nag-arrest yung wanted na tao, Jadjay Paliwas, Baguio City, agro palas 10-15, dibigat kalman, mabayan kadagiti operating units ti 103rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 1, kadwada dagiti kamang ti Baguio City Police Station, Police Station 8, City Intelligence, City Investigation Division Management Unit, kan dagiti kamang ti Police Station number 7. Ta akusado may sa 32 anyos, massage therapist, nasawa na taga Apugan, Baguio City. Dito gat na-arrestar, babang ti bilog tiwaran o bares may kapoitik kaso frustrated homicide. 72,000 pesos tinirekomenda pagpiansa ti akusado para ti temporaryo pa nakawayawaya na dito kataday tatanan ni turnover kadagiti kamang ti Baguio City Police Station number 8 para iti pan naka i-dokumento ti pan naka-aresto na ken dahil maton iti may sagan para ti pan nakay parangay iti masetnan a korte. Para damdamang agsapa, Ronald Ocoyanon, Tirad Pas News. Thank you, partner Ronald. Kada kita ka damdamag. Ada dupe ka detalye, dagiti damdamag. Dito tirad pas damdamag agsapa. Idanon mi kada kayo, kalpasan, dagiti pakamo.
Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nasurok nga 400 nga masikog nga babae manipod iti naduma-duma nga paset ti Bicol Region ti nabenepisyaran iti libre nga prenatal. Wenno kunatayon nga impaay ti Department of Health ti Bicol CHD babaen ti panakitinulong ti Provincial Health Office kaspaset ti selebrasyon iti Safe Motherhood Week. Ngem kasangwanan ti adano nga detalye daytoy nga damag. Alawaten tayo ti maysa nga live report manipod ti Ruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Yes, thank you very much, Partner Gary. Dala ti incident report when no malicious mischief can trespass to dwelling. Dahil kita pasabak alas 10, iti binggan alas 11, iti Mayo iti namin sa daw. Kahit na-report dahil iti police station iti Mayo 13, iti agdabang naton, iti Barangay Gabor Norte, Santa Cruz, Ilocos. Di complainant ket agtawan 44, awan sa kumbay sa accounting associated ken resident iti Barangay Gabor Norte, Santa Cruz, Ilocos. Di respondent ket sa agtawan sa Pulkatiam, awan trabaho ken resident iti Barangay Lingsat, Santa Maria, Ilocos. Nibasar iti police report, di complainant iti nag-report ti Santa Cruz Municipal Police Station, siknan iti datong insidente na timpor di Mayo 5 palaen. Segunda ti statement dati complainant, dati kaanakan na nga may isang nag-respondent dati iti mag-proceed iti nadakabak ka lugar, particular iti residensya na, residensya dati complainant, kalpasan na datoy, dati nasa individual kaya pinurusara na, nga inikat ti jealousy, ti tawa, iti pagtagan dati complainant, dati ti simbra iti premises, nga awanan iti knowledge, dati ti consent, dati nakangkukwa. Kanayon na dati alleged person, dati ti pagkabilangan ti duwa nga saan nga nabigdig nga babae, may saan nga nabigdig nga lalaki, nga kumpanyon na, at nangisang ka ti drinking spray, iti unag ti residensya, nga tinatong insidente, dahil iti na-witnessan, babaan ti duwa nga caretakers, iti naso nga pagtingam. Di nabigdig nga may sa nagtawan sa nga Pulkatiam, ken dahil iti nasa nga Pulkatiam, mutlaan nga babae, ken dahil parehas na ito, residente ti Barangay Gabor Norte, Santa Cruz, Ilocos. Lagiti action taken na siyang kat-interview, i-complain ang kanagiti witnesses, nisagsaga naman iti complaint, kinapidabit of witnesses, then iti consolidate iti aming dokumentos, kinabidensya para iti nananay nga charges kontra dagiti suspect. Kabayakan na, dahil napasapak ang vehicular traffic incident, napasapak dahil talas 11.50 di Mayo 13, dahil ito irinispondian talas 11.51 di Mayo 13 batlaan, along National Highway vicinity ti Barangay Burgos, Santa Lucia, Ilocos. Paraman dito ti agtawon 32, nasawang kan may nga sex boy, dahil ito wanan ti driver's license kung baliwan ay param, kabayakan pa na kayo investigar na. Dahil Presidente ti Barangay Concord East, Santa Lucia, Ilocos. Minaniho na ti bicycle tricycle na danti plate number na XX 8949, 8945. Paraman dito tagtawon ti 49, nasawan na sa mga Doctor of Medicine, baban iti procession, iti profession, dahil ito naman ti non-professional drivers, non-professional drivers license, then dahil iti resident iti number 3 Consolación Street, San Antonio, Canton City, Ilocos. Minaniho na tinasa Gili SUV dahil ito dante plate number NAW 1583. Basar iti police report, basar iti CCTV footage prior to incident, dahil ito nadakaba kumulaglugan, dahil ito naggapo ita bagatam, dahil ito tagdaldalyasa iti amyaran na direksyon, idinto natin makadulugan, naggapo iti kapatong na linya. Hindi din nakadanon na ito, iti nakapasabakan diferente, dahil ito nadakaba kumulaglugan, dahil ito saan mga control, dahil iti steering wheel, dahil iti linakon na, dahil iti linya iti makadulugan. Resulta na, dahil iti driver iti mulalugan, dahil iti naglakam, iti minor na injury, dahil iti tinepang, iti Santa Lucia District Hospital, Santa Lucia, Ilocos. Kabang nagiti nag-respond ng Philippine National Police, kin LDRRMO personnel, idinto na iti driver iti may katulugan, dahil iti sa ang rasaktam,
dagiti umulawulagan kan dahito na daan, iti dadayan, iti nagansang pasit na, iginto na tibigadologan, magkadaan, iti ikarumyan, iti naking kanigid nga pasit ti dahito yung bisikulo na. Dagiti lugan kat adami, dagiti dagail na katsamba nga po, iti gatag, iti panakaisimar na. Kahit na ipandag ito'y, iti Santa Lucia Municipal Police Station para iti ng anay a disposition. Para iti damdamag ang sapa, nit barugat rin pasnos. Thank you, partner Nick. Kadagitang damdamag. Iti dito kung daway, amwen tayo man, ti sasaaden ti panawen, manipod iti pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Update sa low pressure area na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 685 kilometers silangan po ng Virac, Catanduanes at sa kasalukuyan unlikely pa rin o mababa ang syansang mabuo ito bilang isang bagyo ulit. Ito po yung dating si bagyong Kaloy na ngayon ay LPA na lamang. Sa kasalukuyan wala rin po itong epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Makikita nga po natin may kalayuan yan sa landmass natin although nasa loob siya ng PAR, wala po siyang direktang epekto sa atin in terms of mga pagulan or kahit sa hangin. Sa ngayon ay localized thunderstorms po ang pwedeng magdulot ng mga panandali ang pagbuhos ng ulan sa ilang bahagi ng bansa. But apart from that, wala pong weather system na pwede pong magdulot ng mga sustained o widespread na pag-ulan. So, maaliwalas ang papawirin sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas and then posible pa rin ang mga localized thunderstorms, especially po sa Mindanao. At sa kasalukuyan nga, ibahagi maulap hanggang sa maulap ang papawirin na inaasahan sa maghapon. At dahil dyan mainit at maalisahang panahon pa rin ang pwede pong maranasan ng ating mga kababayan sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Bahagi maulap hanggang sa maulap ang papawirin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon at asahan natin ang mainit at maalisangang panahon. Mababa yung tsansa ng malawakang pag-ulan although may mga tsansa po ng mga localized thunderstorms o yung mga panandali ang pagbuhos ng ulan especially sa hapon at gabi. Sa Kamaynilaan, 35 degrees Celsius ang inaasahang magiging maximum temperature, 26 sa Baguio, 32 sa Lawag City, 38 naman sa Tugigaraw, 34 sa Legazpi at 33 sa Tagaytay City. Sa Visayas at Mindanao ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin. Kung may mga pag-ulan man ho ay mga panandali ang pagbuhos due to localized thunderstorms. At sa pagtayo ng ating temperatura sa Cebu ay 33 ang pwedeng umabot na maximum temperature doon sa maghapong ito habang sa Iloilo ay 33 din, 34 sa Tacloban City, gayon din sa Puerto Princesa City at Calayan Islands, 35 degrees Celsius naman sa Zamboanga at 34 degrees Celsius sa Davao City. Kahapon nga po May 13 ay nakapagtala po tayo ng 43 degrees Celsius na heat index o yung apparent temperature at nasa danger level ho yan. Samantala, ang pinakamataas na naitala kahapon na heat index ay sa Butuan City at Hinatuan, Surigao del Sur kung saan ay nakapagtala po ng 47 degrees Celsius na maximum heat index. At sa araw na ito, inaasahan natin pa rin ng 43 degrees Celsius na heat index dito sa Kamaynilaan habang 47 degrees Celsius din ang pwede ring maging maximum o pinakamataas na heat index sa buong bansa dito sa Butuan City at sa Hinatuan, Surigao del Sur. So, ibig sabihin, nasa danger level po at maraming lugar sa ating bansa ang pwede po makaranas ng nasa danger level na heat index. Kaya patuloy nating abiso at paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat po hanggat maaari po ay umiwas muna sa direct exposure sa katanghalian at early afternoon at uminom ho ng wastong bilang ng tubig sa araw-araw upang maiwasan po natin ang dehydration at mga epekto ng mainit na panahon tulad na lamang ho ng heat cramps, heat stress, or even heat stroke. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon sa buong kapuluan. Ang sunrise natin for today is 5:29 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:16 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Okay, so iti latest nga sasaaden ti panawen, manipod iti pag-asa. Kabayatan na, impasigurado ti Malacanang, Wano Palasyo, nga saan nga agsardeng dagiti addang ti gobyerno nga mangtaming iti epekto ti krisis ti Middle East uray no naikat ti panagtataripnong ti United Package for Livelihood
Industry, Food and Transport Committee. Iti may nga press briefing in waragawag ni Palace Press Officer Claire Castro, amaangay ti meeting ti komite iti tunggal may kadwa nga lawas ti sumaruno a meeting ket nay keddeng intuno Mayo 19. Inlawlawag ni Castro nga nadlaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga agtalinaig nga aktibo dagiti sekretaryo ti kabinete ken dagiti maynaig nga ahensya ti trabaho da uray awan ti linawas nga face-to-face meeting. Kinunan ni Castro gaputa makita ti Presidente nga uray awan ti meeting ti kadalawas agtultuloy latang agtrabaho dagiti sekretaryo ti kabinete ken dadumapay nga ahensya tapno mapalag-an ti epekto ti krisis iti Middle East. Ti singasing ti uplift bill ket manamnamamet nga mayraman ti agenda ti sumaruno nga Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC intuno Mayo 19. Panggep daytoy abil nga mapapartak ti panakawsar ti pondo ti publiko ken nasaysayaat nga masalakniban dagiti vulnerable sectors manipod iti epekto ti tensyon iti Middle East. Ti Uplift Committee nga idawluan mismo ti Presidente ti kangrunaan nga sumungbat iti emergency ti enerhiya. Pagtalin na din nga natalget ti presyo ti taraon, suportaran dagiti mannalon ken trabahador iti transportasyon. Salakniban dagiti consumers babaan iti subsidy. Ti statement manipod iti Office of the Executive Secretary impagaget ni Executive Secretary Recto iti panakapapigsa ti suporta ti transportasyon, seguridad ti taraon. Itay nabit na pananggakita ni Recto kadagiti sumagmano kami ti kabinete na pagsasaritaan dagiti sumaganad. Diskwento ti gasolina, panagtultuloy ti 10 nga pesos ti kada litro, nga diskwento ti krudo para kadagiti jeep ken UB Express. Participating stations na surok nga 2,000 nga istasyon ti paggasolinaan, wenno gasolina tentero pagilian tinakaykay sa tidaytoy nga aramid. Panakapalawa, naiplano pa'y nga mayraman dagiti bus ken delivery truck ti turong ti gasolina, nang runa dagiti karkarga kadagiti produkto ti agrikultura tapno maliklikan ti panagnato ti presyo dagiti tagilako. Impasigurado ti Office of the Executive Secretary nga nangit ti panangbantay dagiti ahensya tapno masigurado nga makadanon ti tulong kadagiti umno nga benepisyaryo pakairamanan dagiti mangalap ken mannalon para ti umdas nga supply ti taraon para ti tunggal pamilya nga Pilipino. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, na adaw daytoy ti Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, the plan to prosper you, not to harm you, the plan to give you hope and future. So, adati plano ni Apo Diyos iti tunggal may sa kanya tayo, sapulen tayo laang dayta nga plano na para kada tayo. Dahita nga roden ti nakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, ti dahito yung agsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693, Radio Tirad Pass ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV, adaritan ni Jomari Habab. Dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, manipod nga mismo, iti newsroom, ti TPN ken DCTP. Dahito yung anak, gayem ken kabsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan, into nabigat, isumot lang nga oras, isumot lang nga estasyon, ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo, babay ni Tirad Pass damdamag agsapa.